monde, hein, ce qui vient d'arriver. Comme je l'ai dit, hein, rester à la maison, c'est pas ma place, hein. Ah. Elle est où ma place ? Au combat. Amen. Ma place est au combat, amen, hein. Malgré la pluie, hein, on est là. Merci, merci Seigneur pour les ailes qu'il nous a données. Amen. Voilà, avant de laisser la place à la parole de Dieu, on va passer un temps dans les chants, les cantiques, pour bien disposer nos cœurs à l'écoute de la parole de Dieu. Voilà, comme il fait chaud, je vous demande de vous lever. Amen. On prend le chant privé, quoi, hein. Hein ? Excusez-moi. Amen. debout, hein. Pas fatigué, hein. Que la terre se réjouit, que le Seigneur règne. Crie plus fort, plus fort, plus fort. Annoncer ce que Dieu a fait. Crie plus fort, louer son nom. Que la terre se réjouit, car le Seigneur règne. Que la terre se réjouit, car le Seigneur règne. Que la terre se réjouit, car le Seigneur règne. Alléluia. Là, on prend un dernier chant, puis on va laisser la place à la parole de Dieu. Amen. Passer un temps à l'adoration. Amen. Alléluia. Si vous voulez rester debout, vous pouvez, hein. Je suis pas trop fatigué. Chaud. Non. On a la puissance du Saint-Esprit. Puissance. Fire. Holy Spirit. Go. Come on, church. Je veux me rapprocher de Jésus, veux goûter à ta présence. Je veux me rapprocher de toi, Jésus, veux goûter à ta présence. Je mérite rien de toi, mais je veux me rapprocher de toi, Jésus. Je veux me rapprocher, Jésus, je veux goûter à ta présence. Je veux me rapprocher de toi, Jésus, je veux goûter à ta présence. Je mérite rien de toi, je veux me rapprocher de toi, Jésus. Je veux me rapprocher de toi, Jésus, goûter à ta présence. Je veux me rapprocher de toi, Jésus, je veux goûter à ta présence. Je ne mérite rien de toi, mais je veux me rapprocher de toi, Jésus. Je veux me rapprocher de toi, Jésus, je veux goûter à ta présence. miracle, Jésus. Je tends la main, tu veux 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 miracle, Jésus. Je tends la main, encore une fois, sur le chemin, laisse le choix. Je tends la main, encore une fois. Voudrais tellement serrer dans ses bras. Je tends la main, encore une fois. Je voudrais tant bâtir ta foi. Veux miracle, Jésus. Je tends la main, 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 encore une fois. Le chemin, je laisse le choix. Je tends la main, encore une fois. Il faudrait tellement te serrer dans ses bras. Je tends la main, encore une fois. Jésus voudrait tant bâtir ta foi. Oh, oh, bâtir ta foi. Jésus, bâtir ta foi. Veux me rapprocher, bâtir ta foi. Veux me rapprocher, bâtir ta foi. Bâtir ta foi. Veux bâtir ta foi, Jésus. Oh. Veux me rapprocher de toi. Voilà, bien le bonjour à tous. ʻIa ora na pāʻatoʻa ia tātou. Et gloire à Dieu. ʻIa faʻaʻana nei te Atua. Alléluia. Haleluia. Que Dieu soit béni. ʻIa haʻamaitaʻihia te Atua. Que Dieu soit glorifié. E ʻia faʻahanahanahia te Atua. Et à lui seul revient toute la gloire. Alléluia. E tei iāna anaʻe te mau hanahana atoʻa. C'est avec beaucoup de joie pour moi d'être là et de pouvoir, eh ben, tout simplement partager avec vous ce que le Seigneur a mis sur mon cœur. Nā ʻoe mea nā tō te hōʻē ʻāʻau ʻoaʻoa ʻo tāʻu e hinaʻaro i teitei atu i te parau a te Atua nō tātou pāʻatoʻa, e nō tō tātou atoʻa mau maitaʻi atoʻa. Alors, bonjour à tous. E ʻia ora na pāʻatoʻa ia tātou. Je voudrais remercier aussi, ben, la sœur Fareura, le frère Roger, ainsi que les parents de Fareura, de nous avoir accueillis ici afin que nous puissions célébrer ensemble Jésus. E rā, ʻia haʻamāuruuruhia teie nei tuahine, E tae noa atu e te metua Hoʻovai, e nō te hōroʻaraʻa mai i teie nei vāhi fāriʻiraʻa, e nō te faʻatupuraʻa i tā tātou nei ʻōroʻa pureraʻa. Au retour, que l'Éternel vous bénisse abondamment. E nō reira, nā Iehova e haʻamaitaʻi mai iā ʻoutou. Je voudrais aussi, ben, saluer aussi, ben, tous ceux et celles qui nous suivent, hein, ce matin au travers des réseaux sociaux. Soyez les bienvenus parmi nous ce matin. Nō reira, te mau feiā ʻo tē mātaʻitaʻi mai ra nā roto i teie nei mau ʻohipa natirara. Nō reira, ʻia maeva mānava maitaʻi iā ʻoutou te haereraʻa mai i teie nei fārereiraʻa tō tātou. Et soyez vraiment bénis dans le nom merveilleux de l'Éternel. E ʻia ʻī ʻoutou te haʻamaitaʻiraʻa nā roto i te iʻoa faʻahiahia mau o Iehova. Amen. Amen. Prions un moment. Pure tātou maʻa taime. Notre Père, notre Dieu, Tō mātou Metua, tō mātou Atua. Nous te bénissons et nous te disons merci. Haʻamaitaʻi mātou iā ʻoe, parau mātou iā ʻoe, māuruuru. Merci pour cette nouvelle journée. Māuruuru nō teie nei mahana ʻāpī. Et merci aussi pour ce privilège d'être réunis entre frères et sœurs en Christ. Māuruuru atoʻa teie nei fānaʻoraʻa iā mātou, te fārerei faʻahouraʻa i rotopū iā mātou, te mau taeaʻe, tuahine i roto i te Mesia. Ce que nous voulons ce matin, Seigneur, que tu nous parles au travers de ta parole. Tā mātou e hinaʻaro i teie nei poʻipoʻi, ʻia ʻāparau mai ʻoe iā mātou, mai roto mai i tā ʻoe parau. Et c'est pour cela que ce matin, Seigneur, on se réjouit de ta présence. Nō reira i teie nei poʻipoʻi, te Fatu, tē ʻoaʻoa nei mātou nō tō ʻoe nohoraʻa mai rotopū. Parle à nos cœurs ce matin, Seigneur. Paraparau i tō mātou nei mau ʻāʻau, te Fatu, i teie nei poʻipoʻi. Toi qui connais parfaitement nos cœurs. ʻO ʻoe tē ʻite te huru o tō mātou ʻāʻau. Puisque rien n'est caché devant toi. Nō te mea ʻaita e mea huna i mua iā ʻoe. Alors parle-nous, Seigneur. Nō reira, ʻāparau mai iā mātou. Dans le nom merveilleux de Jésus. I tō te iʻoa faʻahiahia mau o Ietu. Que nous te prions ce matin. ʻO tā mātou e pure atu iā ʻoe i teie nei poʻipoʻi. Amen. E, ʻāmene. Alléluia. Haleluia. Merci Seigneur pour la pluie. Nō reira, māuruuru te Fatu nō teie nei ua. En venant ce matin, je discutais avec ceux qui étaient avec moi dans la voiture. Nā ʻoe, iā ʻoe i haere mai iho nei i teie nei poʻipoʻi, tē tāʻua parau ra vau i te mau feiā atoʻa e pārahi mai ra i roto i tōʻu nei fauraʻo. Et je racontais un témoignage. E tē faʻaʻite nei au, te hōʻē faʻaʻiteraʻa parau i niʻa iā rātou. Je disais qu'il y a 2 semaines de cela, nous étions dans le champ. Nā ʻoe, ʻua parau i niʻa iā rātou e piti hepetoma i maʻiri iho nei, tei roto vau i teie nei ʻāua faʻaʻapu. On travaillait dans le champ. Tē rave ra mātou i te ʻohipa i tō te faʻaʻapu. Dans le champ de canne à sucre. Teie nei faʻaʻapu e faʻahiti atu nei. Et donc, il faisait tellement chaud. Nā ʻoe, mea peʻapeʻa. Il y avait du soleil. E mea pūai hoʻi te mahana. Je remercie le Seigneur pour le soleil. E tē haʻamāuruuru ra vau i te Fatu nō teie nei mahana. Mais les cannes à sucre avaient besoin de l'eau. Terā rā, i teie nei mau tō e fā mai, e poʻihā hoʻi rātou. Parce que la terre était tellement sec. Nō te mea ʻua marō roa te fenua. Et dans le champ, je disais, Seigneur, I roto rā i teie nei faʻaʻapu. Toi qui es au-dessus de toutes choses, hein, Parau ra vau, te Fatu, ʻo ʻoe, toi qui domines sur toute situation, ʻo ʻoe tē faʻatere i niʻa i te mau ʻohipa. C'est toi l'Éternel Dieu. ʻO ʻoe ʻo Iehova, ʻo te Atua. C'est toi qui as créé le ciel et la terre. Nā ʻoe hāmani mai te raʻi, te fenua. Envoie-nous, s'il te plaît, la pluie. ʻA tono mai na ʻoe i te ua. Et ben, cette semaine, Nō reira, i roto i teie nei hepetoma. Et voilà qu'on nous annonce la pluie. Inaha ʻua faʻaarahia mai, e topa mai te ua. Pour ce week-end. Nō teie nei tau fafaʻi. Et je disais, ah, dimanche, on a le culte. Nā ʻoe, parau ē, i tāpati e pureraʻa ai. En plus, avec la pluie. Nā ʻoe, e ua ai. Et voilà que je me suis rappelé de ce que moi-même j'ai demandé au Seigneur, envoie-nous, s'il te plaît, la pluie. Nā ʻoe, taua taime ʻua te haʻamanaʻoraʻa tāʻu i pure atu i mua i te Fatu, te parau, e te Fatu, ʻa tono mai na ʻoe i te ua. Eh bien, ce matin, dans la voiture, je partageais avec ceux qui étaient avec moi. Nō reira, i teie nei poʻipoʻi, iā mātou e haere mai, ʻua faʻaʻite vau i teie nei parau, i teie nei mau Je disais ceci, que Élie a prié l'Éternel. Nā ʻoe, ʻua parau au ē, ʻua pure ʻo Elia iā Iehova. Et la Bible dit que Élie était de la même nature que nous. Nā ʻoe, tē faʻahiti ra te Pīpīria ʻo Elia, hōʻē tōna huru i tō tātou. Et dans sa prière, il a demandé à Dieu de ne plus envoyer la pluie. I roto rā i tāna pure, ʻua parau ʻōna i te Atua ē, ʻeiaha ʻoe tono faʻahou mai i te ua. Et qu'est-ce qui s'est passé ? Dieu a arrêté la pluie. E te ʻohipa i tupu, ʻua tāpeʻa te Atua i te ua. Pendant 3 ans et 6 mois. E 3 matahiti e 6 ʻāvaʻe. Il n'y avait plus de pluie sur la terre. ʻAita e ua topa faʻahou mai i niʻa i te fenua. Pour vous dire que Dieu entend. Nō te parauraʻa ia ʻoutou e faʻaroʻo mau te Atua. Dieu n'est pas sourd, hein. ʻAita te tariʻa o te Atua e tumu. Dieu entend très bien. E faʻaroʻo maitaʻi te Atua. Lorsque tu pries, ʻIa pure ana ʻoe. Même si tu ne parles, même si quand tu pries, personne ne t'entend, mais sache une chose, que l'Éternel Dieu t'entend. Nā tō ʻoe e pure na ʻoe, ʻaita te taʻata e faʻaroʻo mai ra, ʻia ʻite rā ʻoe te ʻohipa tē faʻaroʻo mai ra ʻo Iehova ia ʻoe. Et je disais à un bien-aimé ce matin dans la voiture, bien souvent, nous les chrétiens, on veut que lorsqu'on demande quelque chose à Dieu, on veut que là, noir, le Seigneur va nous donner. Inaha, ʻua parau au i te hōʻē i roto i teie nei, e fauraʻo ē, te parau pinepine hoʻi tātou mea hinaʻaro tātou ē, ʻia pure na tātou te Atua, ʻia ora ra, ʻoiʻoi ra te Atua e pāhono. Et bien souvent, c'est ça notre problème, bien-aimé. Terā hoʻi tō tātou nei mau fifi. Hein, on demande, on veut que là, le Seigneur nous donne tout de suite. E ani tātou, hinaʻaro tātou, terā rā taime, e ʻohipa mai te Atua. Et je pense qu'il faut pas prendre Dieu comme un McDonald's. Reira, ʻeiaha tātou e faʻariro ia te Atua ei hōʻē fare ʻamuraʻa māʻa. Voyez, vous passez, vous commandez. ʻIte ʻoutou, e haere ʻoutou i tō teie nei fare ʻamuraʻa māʻa, e haere ʻoutou, e faʻaau ʻoutou. Vous allez, vous payez, vous récupérez votre māʻa. Haere ʻoutou, e ʻaufau ʻoutou, e haere ʻoutou i muri mai i tā ʻoutou nei mau māʻa. Avec Dieu, ça se passe pas comme ça. I mua i te Atua, e ʻere mai terā te ʻohipa i tupu. Tu passes ta commande, une manière de dire les choses. Haere ʻoe e faʻaau te ʻohipa tā ʻoe hinaʻaro. C'est-à-dire, tu pries. Te auraʻa ra e pure ʻoe. Hein, la Bible dit, demandez et vous allez recevoir. Tē parau ra te Pīpīria, ani e roaʻa mai ia ʻoutou. Tu pries, tu demandes au Seigneur. E pure ʻoe, e ani ʻoe. Et c'est lui qui décide. E nāna e faʻaoti mai. C'est lui qui va décider s'il va te répondre tout de suite ou bien dans une semaine, dans un mois ou dans un an. Nāna e faʻaoti mai, e pāhono ʻōna, ʻaore rā e hōʻē ʻāvaʻe, ʻaore rā e hōʻē matahiti te maoro. Et le bien-aimé qui était avec moi dans la voiture, il disait ceci, il faut avoir de la patience. Waouh ! Nā, teie nei hoa here paʻi ʻua parau ʻōna, ʻia roaʻa hoʻi ia ʻoe te ʻīraʻa i te ʻōromani. Amen. Amen. Mais sachez une chose que Dieu entend. ʻIa ʻite rā ʻoe i te hōʻē ʻohipa, e faʻaroʻo mai te Atua. Amen. Amen. Gloire à Jésus. ʻIa faʻahanahana ia Ietu. Eh bien, merci Seigneur, là, il n'y a plus de pluie. Māuruuru te Fatu, ʻaita te ua e topa faʻahou mai. Alors, j'aimerais, pour introduire notre message ce matin, Nō reira, hinaʻaro au nō te ʻōmuaraʻa i tā tātou nei veʻa i teie nei poʻipoʻi. Vous raconter juste un petit témoignage. Nō te faʻatiʻaraʻa atu mau ia ʻoutou hōʻē faʻaʻiteraʻa parau. Hier soir à la maison, je préparais le repas. Inapō ra, i tōʻu nei fare, tē faʻaineine ra vau i te māʻa. Un repas très simple. Hōʻē māʻa simple. Roa. Voilà. E ʻōhie. Et je cherchais le sel. E tē paʻami ra vau te miti. Le sel, vraiment, est très important dans le foyer familial. Nō reira, te miti mea faufaʻa roa hoʻi i tō te hōʻē ʻutuāfare e fētiʻi. Le sel sert à assaisonner nos plats. Inaha hoʻi te miti nāna e haere mai e faʻaau i tā tātou nei mau mereti māʻa. Le sel, c'est pour donner du goût. Inaha hoʻi te miti nāna e hōroʻa mai te minaminaraʻa. Pour vous dire que un plat qui n'est pas assaisonné avec le sel, moi, j'arrive pas à manger. ʻIte ʻoutou ē, te hōʻē māʻa ʻaita e miti tō roto, inaha hoʻi, ʻōna hoʻi tē haere ana e ʻamu. Peut-être que c'est un défaut chez moi, mais Nā, e hōʻē fifi rahi paha terā nōna. Il me faut du sel. Tā, e tiʻa hoʻi te miti haere mai e tuʻu hoʻi i tō teie nei māʻa. Pas beaucoup de sel, mais un peu de sel. ʻEiaha rā faʻarahi roa, ʻaita roa. Et dans la parole de Dieu, E i roto i te parau a te Atua, il y a un verset qui nous parle aussi du sel. Tē vai ra hōʻē ʻīrava tē faʻahiti ra ʻōna te parau o te miti. Alors, je vous propose une lecture Nō reira, e taiʻo mai au i te tahi taiʻoraʻa. Dans le Nouveau Testament, Tei roto i te Faufaʻa ʻĀpī. Dans l'Évangile selon Matthieu, Tei roto i te ʻEvaneria a Mataio. Chapitre 5, E te pene 5. Nous lisons le verset 13. E taiʻo mai tātou e te ʻīrava 13. L'Évangile selon Matthieu, chapitre 5, E te ʻEvaneria a Mataio, e pene 5. Le verset 13 ʻĪrava 13. Jusqu'au verset 16. E tae noa atu i te ʻīrava 16. All right. Tē faʻaroʻo mai. D'accord. Amen. Amen. Il est dit ceci : Vous êtes le sel de la terre, mais si le sel perd sa saveur, avec quoi la lui rendra-t-on ? Il ne sert plus qu'à être jeté dehors et foulé aux pieds par les hommes. Vous êtes la lumière du monde. Une ville située sur une montagne ne peut être cachée. Et on n'allume pas une lampe pour la mettre sous le boisseau, Mais on la met sur le chandelier. Et elle éclaire tous ceux qui sont dans la maison. Que votre lumière luise ainsi devant les hommes, afin qu'ils voient vos bonnes œuvres et qu'ils glorifient votre Père qui est dans les cieux. Amen. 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 Quelle parole extraordinaire, n'est-ce pas ? Nā ʻoe, auē parau faʻahiahia teie. Si nous lisons le premier verset dans le chapitre 5 de Matthieu, E ʻia taiʻo anaʻe tātou te ʻīrava mātāmua i tō te pene 5 a Mataio. On voit ici que Jésus était sur la montagne. E ʻite maitaʻi tātou i ʻō nei, ʻo Ietu, tei niʻa iho ʻōna te mouʻa te tiʻa ra. Je dirais que c'est une habitude, c'est chez Jésus. Nā ʻoe e nehenehe e parau ē, e peu mātarohia teie e Ietu. Soit il est sur la montagne, Nā ʻoe e nehenehe ʻōna e ʻitehia i niʻa i te mouʻa. Ou soit il est au bord du lac. ʻAore rā, e haere ʻōna te hiti o te miti. Et nous le savons très bien que pendant 3 ans, Jésus n'était pas en vacances, on va dire ça. Nā ʻoe, e ʻite maitaʻi tātou e 3 matahiti, e ʻere ʻōna i te huru Ietu, e ʻere ʻōna te taʻata e ʻua huru e tere ʻori haere tōna. Mais, et bien au contraire, pendant 3 ans, Jésus était, il exerçait son ministère. Nā ʻoe, e 3 matahiti hiʻoraʻahia te huru Ietu, ʻua faʻaʻohipa ʻōna i teie nei faʻaueraʻa. La Bible nous dit très bien que Jésus faisait du bien partout. E faʻahiti ra te Pīpīria, ʻua faʻatupu Ietu te mau maitaʻi atoʻa, te mau vāhi atoʻa. Et pendant 3 ans, Jésus enseignait le peuple qui venait à lui. E 3 matahiti ʻo Ietu tē haʻapiʻi noa ra i te nūnaʻa. Il était au bord du lac, il enseignait le peuple. I hiti ʻōna i te miti ʻōna tē haʻapiʻi noa ra i te nūnaʻa. Il n'avait pas de bâtiment pour recevoir ce peuple. Nā ʻoe, ʻaita e fare paturaʻa rahi nō te haʻapiʻiraʻa i te mau nūnaʻa. Il n'avait pas de micro pour parler aux gens. ʻAita teie mau mea haʻaparaparau nō te parau. C'était tout dans la simplicité avec le Seigneur Jésus. Nā ʻoe, mau ʻohipa ʻōhie anaʻe te tau Ietu. Et parfois, il est sur la montagne. I te taime tei niʻa ʻōna te mouʻa te tiʻa. Quand nous regardons ici dans le verset 1 du chapitre 5 de Matthieu, I ʻō tātou te ʻīrava mātāmua i tō te pene 5 a Mataio. Jésus voyait cette foule. Tē ʻite nei ʻo Ietu teie nei rahiraʻa. Cette foule nombreuse qui venait à Jésus. Teie nei rahiraʻa taʻata ʻo tē haere mai. Parce que ces personnes-là avaient soif. Nō te mea tē poʻihā ra teie nei. Ils avaient soif spirituelle. Tē poʻihā ra i te pae ʻāvarua. Soif de la parole de Dieu. Tē poʻihā ra te parau a te Atua. Soif d'entendre ce que Jésus va leur dire. Tē poʻihā ra te faʻaroʻoraʻa e aha tā Ietu e parau ra. Soif de recevoir des enseignements de la part du Seigneur. Nā ʻoe, tē poʻihā ra te roaʻaraʻa mai iā rātou, te haʻapiʻiraʻa. Pour vous dire, bien-aimés, nous devons avoir soif de la parole de Dieu. ʻO te parau ra iā tātou te mau hoa here, e tiʻa tātou e poʻihā ra i te parau a te Atua. Nous devons ressembler à ces personnes qui ont soif de la parole de Dieu. E tiʻa atoʻa tō tātou huru ʻia faʻaauhia i niʻa i teie nei mau rahiraʻa nahoʻa taʻata tē poʻihā ra i te parau a te Atua. Nous devons chaque jour, chaque instant, soif de la parole de Dieu. E tiʻa roa iā tātou te mau mahana atoʻa, te mau taime atoʻa, tē poʻihā noa. Et nous le savons très bien que la parole de Dieu, c'est Jésus lui-même. ʻUa ʻite maitaʻi tātou te parau a te Atua, ʻo Ietu. Donc, nous comprenons très bien, nous devons avoir soif de Jésus. Nā ʻoe, ʻia māramarama maitaʻi tātou, e tiʻa tātou tē poʻihā ra iā Ietu. Nous devons être remplis encore plus de Jésus. E tiʻa roa iā tātou te ʻī faʻahou ra, te hou faʻahou atu ra. Cela veut dire que Jésus vraiment doit vraiment prendre cette place en nous. Tōna auraʻa ra, ʻia tiʻa iā Ietu te raveraʻa te pārahiraʻa i roto iā tātou. Cela veut dire que Jésus puisse prendre la première place dans ta vie. Te auraʻa ra, te raveraʻa o Ietu te pārahiraʻa mātāmua i roto roa i tō ʻoe oraraʻa. Afin que les choses de ce monde soient écartées de ta vie. ʻIa riro te mau ʻohipa i roto i teie nei ao ʻia faʻaāteahia i roto i te oraraʻa. Afin que ta vie soit entièrement à 100% pour le Seigneur. ʻIa riro tō ʻoe oraraʻa te tuʻuraʻa atu i niʻa i te hānere, te hānere. Rappelez-vous de ce que Paul a dit. Nā ʻoe. Rappelez-vous de ce que l'apôtre Paul avait dit. Haʻamanaʻo maitaʻi ʻoutou e aha tā Pauro e parau nei. Quand Paul dit, si je vis aujourd'hui, ce n'est plus moi qui vis, mais c'est Christ qui vit en moi. Tā Pauro e parau ra ē, mai te peu tē ora ra ʻo teie nei mahana, e ʻere faʻahou vau e ora ra, te Mesia. Cela veut dire que lorsque nous donnons notre vie à Jésus, Tōna auraʻa ra, ʻia hōroʻa nei tātou tō tātou oraraʻa nō Ietu. Lorsqu'on fait le choix de marcher avec Jésus, ʻIa faʻaoti nei tātou e peʻe tātou iā Ietu. Prenons une bonne décision. ʻA rave tātou te faʻaotiraʻa maitaʻi. Marchons avec le Seigneur à 100%. Haere nā muri i te Fatu, te hānere i niʻa i te hānere. Ne partageons pas notre vie. E ʻeiaha tātou e faʻataʻa ʻē tō tātou oraraʻa. N'ayons pas une vie partagée. E ʻeiaha tātou e riro te hōʻē oraraʻa mea ʻāpitipiti. Aujourd'hui, je suis avec le Seigneur.